Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ teˇ shiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve maˇ jaˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le le, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo teˇ geh haꞈ yuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ oˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpu puiˉ ve, maˇ dawˇ law maˇ gaˇ law, yaꞈ hk'aˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve. Teꞈ chiˉ maˇ dawˇ law maˇ cuˇ caˇ ve hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ, te chehˇ ve kanˉ tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, cawˬ puiˉ ve chi hk'e ve kaꞈ teˇ yanˇ teˇ yanˇ yaˇ ca cawˬ la puiˉ ve. Hk'e k'o awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi a, nyi ma naˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma naˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to naˬ ve, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ nyi leh uˉ nawˬ nehˆ naˬ ve k'oˆ ve le, na ce meuˆ le. Uˉ nawˬ nehˆ dawˇ naˬ ve, nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ leh nyi ma naˬ ve, awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ pa taw naˬ beuˬ pa taw awˬ to g'a naˬ g'a gawˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le. Chi hk'e ve ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ le, beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, nyi ma naˬ oˉ k'oˍ naˬ le, awˬ to naˬ ve g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn, teˇ maˬ awˬ hk'e ha lehˬ ve Liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chi chiˇ mvuh ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo bon g'a k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chiˇ mvuh liꞈ 46 awˬ tawehˉ te, G'uiˬsha lehˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ, a seˍ teˆ law taˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve le. Hk'e Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ. A sheh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'oˆ k'ai-oˬ le. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ k'ai-oˬ. Hk'e ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o ha lehˬ ve, G'uiˬsha bon g'a leh ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh g'aw nyi leh a shaꞈ teꞈ. Ha lehˬ ve chaw k'o bon g'aw nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o bon chiˇ mvuh, bon g'a k'o chiˇ mvuh. Chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ te cawˇ ve tanˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˍ k'oˆ laˇ k'o, a shu aꞈ beˆ maˍ tuˬ heˆ le. Liꞈ hpu hk'aw bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ beˆ maˍ k'oˆ laˇ k'o, Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a beˆ maˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'a peu-eˬ g'aw nyi, chiˇ mvuh hkawˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hk'a shuˍ chiˇ mvuh-a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ ti gaˬ jaˇ, chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, chiˇ mvuh ve naˍ naˆ hehnˇ jaˇ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ shiˉ teˇ shehˇ Daˍviˆ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ tiˉ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve chiˇ mvuh ve hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ve shaˉ hkiˆ le k'o k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ. Oˇ ve chaw G'uiˬsha chehˇ ve awˬ heˆ yoˬ naˉ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chehˇ ve awˬ heˆ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi awˬ le, Kiˇriˇyaˆ-yaˍrenˍ venˇ awˬ hk'aw le, Aˍbiˇnaˍdaˆ ve yehˬ hk'aw lo teh-a ve htaꞈ ca yuˬ tawˆ-e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ kaꞈ ha lehˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ maꞈ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ leh, yawˇ g'a haꞈ shaˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a yuˬ k'ai leh, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve hk'aˬ hk'e le. Cehˬ dawˆ ve, tiˍ hteˇ ve, shehˍ hehˇ lehˉ lu meuˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh hehnˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ le. K'aˬ hk'e leh le, cehˬ dawˆ shehˍ hehˇ nawˬ meuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'aˬ hk'e leh ceˇ, pawehˇ te leh k'aˬ hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Miˉhkaˍlaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htoˇ nyi a nyi jawˇmawˇ Daˍviˆ chaw g'uˇ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ k'u nyi hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve, shu awˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh puiˉ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'aˬ hk'e pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ chaw g'uˇ hk'e te te nyi mawˬ ve law. Awˬ tehˬ k'o g'uˇ ve maˇ heˆ, Daˍviˆ jawˇmawˇ g'uˇ ve. Daˍviˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ g'uˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, cehˬ dawˆ lehˉ lu meuˆ tiˍ hteˇ leh k'aˬ hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'aˬ hk'e pawehˇ te leh chiˇ mvuh tuˬ sheˍ tehꞈ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ. Shu yawˇ htaꞈ chaw g'uˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ k'u nyi te chehˇ a ve, maˇ nawˇ maˇ hteh, naˬ teh k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi a taˍ leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha cehˬ dawˆ nawˬ meuˆ k'aˬ hk'e leh chiˇ mvuh tuˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw keu laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'e le ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ chi G'uiˬsha hk'aw awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'aw awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yehˬ k'a miˇ taˇ suˆ yaˇ paˍ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ la htawˇ, cawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ la ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ k'oˆ ve, k'awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai-o le k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo k'awˇ g'aˇ ve ca laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ paˇ tuˬ le. Teˇ g'aˇ laˬ leh bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ, bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ha lehˬ ve bon g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ taˇ leuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve k'o le, awˉ lawˉ teˇ yanˇ awˬ ha lehˬ ve g'a hpuˇ tehꞈ bon chiˇ mvuh hk'e le, haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ ခက်ခဲသောကာလ, ခဲယဉ်းသောကာလ, Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˇ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˇ. G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ-e. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ပြဿနာပေါင်း သောင်းခြောက်ထောင် k'oˆ ve le maˇ hkawˇ cawˬ ve, maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve, ပြဿနာ k'oˆ ve gaˬ la tuˬ, pa haˉ k'oˆ ve laˬ tuˬ maˇ dawˇ law kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ dawˇ law kaꞈ, maˇ kuˬ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ pa haˉ ပြဿနာ behˇ k'uˉ a leh, a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e g'a hpuˇ htaˇ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˇ. ခက်ခဲသောကာလမှာ ဘုရားကို ရှာပါ။ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ teˇ nyi htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh yawˇ ve venˇ Ziˇkaˍlaˆ venˇ lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve venˇ k'oˆ ve Ziˇkaˍlaˆ yawˇ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ, caˇ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh aˬ miˍ bawˆ tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ te luˬ leh, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai taˍ paˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma peꞈ hkuiˇ la ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Maꞈ bawˆ leh k'awꞈ la ve g'aˇ jehˇ dawˇ ve venˇ shu bawˆ paˉ leh bawˆ nehˉ leh, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw Neˍbuˍhk'uˆneˇsaˍ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Daˍviˆ-oˬ, jawˇmawˇ nawˬ pa taw ngaˬ hui miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh shu yuˬ k'ai peuˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ aꞈ ပြဿနာ lehˬ k'awꞈ ca ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ aꞈ tu leh suh tuˬ naˬ tuˬ k'awꞈ yaꞈ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tu la leh, chi ve awˬ yanˇ htaˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve hoˆ tiˍ ve yoˬ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve ပြဿနာ maˇ ဖြေရှင်း g'a sheˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tu la leh yawˇ k'awꞈ ca ve, chi ve awˬ yanˇ htaˇ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, g'uˇ suhˍ k'aꞈ k'ai maˇ hpehꞈ, hk'awꞈ nawˉ k'aꞈ htuꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ kaˍ lehˉ lo hk'aˬ hpehꞈ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e ve, G'uiˬsha ca ve, yawˇ haˍ kuiˬ ပြဿနာ behˇ k'uˉ leh hawˬ ve hpeˆ dawˇ ve, nyi ma maˇ sha ve yawˇ maˇ te. Peuˬ nyi ma haw chiˇ te leh teˇ pawˆ teˇ hkeuꞈ k'ai yoˬ k'oˆ leh, lehˬ maˇ dawˇ nyi nyi maˇ g'uˇ te maˇ g'awˇ te htaꞈ maˇ te le. Nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh haˍ ve ပြဿနာ yuˬ teh leh, pa haˉ yuˬ teh leh, yawˇ ve paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve, yawˇ ve paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ ca leh, G'uiˬsha geh naˍ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ-e ve, G'uiˬsha na nyi, G'uiˬsha geh bon lawˬ nyi, paw hkuˇ-oˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ nyi, G'uiˬsha caˉ daꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ yaꞈ nyi k'oˆ k'o Daˍviˆ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ yoˬ naˉ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha naˍ uˉ te daꞈ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ co haˉ hpeꞈ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lawˇ hto piˇ chi beuꞈ k'ai loˬ. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ shiˍ leh g'a yuˬ loˬ. Nawˬ hui k'awꞈ g'a mi leh nawˬ hui mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ caˉ a hpeꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, tiˇ caˇ ve a hpeꞈ g'a peuˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ te leh, k'awꞈ g'a yuˬ k'awꞈ g'a bawˆ htaˇ, caˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ-e laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ pa haˉ ပြဿနာ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve awˬ lawn maˇ dawˇ nyi, hk'aˬ hk'e g'a ဖြေရှင်း tuˬ maˇ dawˇ nyi, nyi ma tu la beuꞈ ve, nyi ma awˬ chiˇ te leh awˬ hkehˍ caˍ leh awˬ hpawˇ lawˇ maˇ ca leh awˬ hk'e g'uˇ te g'awˆ te k'ai ve le. Chi hk'e te k'o luˬ hk'oˆ luˬ sheˆ hk'oˆ sheˆ hpehꞈ la ve. Chi hk'e hpehꞈ la htaˇ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve aˬ, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aˬ, G'uiˬsha geh g'a k'ai ve, G'uiˬsha g'a ca ve, ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ behˇ k'uˉ tiꞈ-a leh, kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve maˇ g'a te. ပြဿနာ aꞈ kehˉ uiˍ ve, pa haˉ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le G'uiˬsha-oˬ. Haˍ kuiˬ ပြဿနာ k'uˉ tiꞈ-a ve maˇ leh G'uiˬsha k'uˉ tiꞈ-a leh G'uiˬsha behˇ tiꞈ-a leh, awˬ hk'aˇ ca htaˇ, anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui haˍ kuiˬ pa haˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ဖြေရှင်း le. G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e leh hkui tcuhˉ teh leh, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui kanˉ hk'a peu-eˬ ဖြေရှင်း ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chi aˬ, yaꞈ nyi g'a hpuˇ peuˬ-a kaꞈ shawˉ kaꞈ k'awꞈ mawˬ kaꞈ mawˬ tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ-e leh G'uiˬsha ca leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ htaˇ, anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ, paw hkuˇ lonˉ Aˍbiˍaˍtaˍ teˇ caˉ G'uiˬsha geh tawˇ yaw leh g'a ve a hpeꞈ htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ yuˬ htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, aˉ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ g'aꞈ beˆ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ e laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ k'o cuˇ caˇ leh hpeˆ dawˇ leh ponˬ maˇ hpehꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ ve chi laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ g'a hpuˇ sheˍ. Nyi ma taˇ luˬ, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ luˬ e leh, a hpeꞈ shaˍ leh, hpeꞈ sheˍ htaˇ aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ peu leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ leh, tawˍ daꞈ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chi awˬ jaw k'ai maˇ g'a. Zuhꞈ aꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve, mehˆ cuˉ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve, hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve k'oˆ chi awˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, beˬ paˍ lawˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ chehˇ pa taw, chi pa taw chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui tiˉ k'o tawˍ daꞈ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui tiˉ k'o cuˇ caˇ leh ponˬ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ leh tawˍ daꞈ htaˇ hehꞈ, tawˍ daꞈ g'aˇ ve mehˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ miˇ ma awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ, awˬ hpawˇ awˬ hk'e maˇ yonˍ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ awˬ htoꞈ ma kanˉ te le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ te ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, teˇ nyi teˇ nyi aˬ miˍ ceh keu-a leh, aˬ miˍ hk'a dehꞈ chiˆ ceh leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ shaˉ cuˇ leh hkaoˍmonˇ chiˆ ve, hkaoˍmonˇ te ve, awˬ miˇ ma tawˍ ve, nawˬ bon yehˬ maˇ g'a k'ai mehˍ. Bon yehˬ k'ai k'oˆ ve awˬ yanˇ ca te peuˬ ve, bon yehˬ k'ai k'o ngaˬ nyi k'o teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ, teˇ hkui tu-a, teˇ hkui mui-a, teˇ hkui mawꞈ k'aw ngaˇ-a, teˇ hkui mawꞈ k'aw beꞈ-a, teˇ hkui mehˆ k'a cuˇ-a, teꞈ chiˉ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ yanˇ te shuˇ ve, bon yehˬ taˇ k'ai k'oˆ leh awˬ miˇ ma g'aˇ hteꞈ tawˍ ve, g'aˇ hteꞈ beˬ ve, nawˬ maˇ dawˇ k'ai nyi mehˍ. Nawˬ bon yehˬ k'ai nyi, bon yehˬ k'ai k'oˆ leh k'awꞈ la k'oˆ leh oˇ ngaˬ awˬ paˍ awˬ moˇ hkaoˍmonˇ chiˆ chehˇ ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu pehˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve. Hk'e kaꞈ shinˉ nyi gaˬ k'o, meh htawnˍ chehˇ maˇ g'a. Meh htawnˍ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ ve hpawˇ hkawˇ na ve kehˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ ve lehˬ, awˬ bon awˬ ciˉ cawˬ k'oˆ leh awˬ hpawˇ dawˆ la ve, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu laˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ tehꞈ leh bon yehˬ k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve teˇ shiˉ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve awˬ htawnˍ awˬ lawn maˍ le. G'uiˬsha lehˬ Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu ve, baˬ keu ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ chiˆ pehˍ G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ ponˬ piˇ ve, a shaꞈ g'a ponˬ piˇ ve, uˉ hkeh mui teˇ mui kaꞈ aˬ miˍ maˇ to aˬ miˍ maˇ chiˆ, maˇ naˬ maˇ gawˬ G'uiˬsha htaiˍ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve, awˬ lawn chi htaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na ve, bon maˍ peuˬ leh awˬ yanˇ miˇ chi yawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. Yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ aˬ miˍ beuˬ hpfuh chi tawˇ tawˇ chiˆ ve hk'aw ponˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ ngaˬ hpawˇ ve paˍ moˇ chiˆ ve hkaoˍmonˇ te ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ ponˬ piˇ hk'e le ngaˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'o, kawˆ ve ceˇ a maˇ cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve, aˉ hk'aw k'oꞈ e ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo law law ceˇ, shaˍ shawˆ tuˬ ve aˉ htaw lonˉ yuˬ leh va la va la te chehˇ law ceˇ. Lehˬ awˬ miˇ ma te maˍ chehˇ ve naˉ, awˬ miˇ ma maˇ kawˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˉ-oˬ pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve g'a kaˉ-oˬ pa taw maˇ kawˆ. Awˬ hpawˇ paˇ lo aˉ hk'aw k'oꞈ e leh jiˇ loꞈ e ve teˇ hkui leh awˬ hpawˇ chi aˉ htaw yuˬ leh, oˇ yehˬ chi k'awꞈ feu baˬ laˇ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpawˇ lehˬ hkui tcuhˉ teh leh awˬ miˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uˇ shuˉ te leh, mehˇ htaꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ pon ciˇ bon g'a lawˬ-a, ngaˬ awˬ pon bon lawˬ-a laˇ. Ngaˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha te yaꞈ peuˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha te yaꞈ chehˇ peuˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ bon ciˇ lawˬ laˇ. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon chi hk'e ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha te laˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi teˇ cawˬ haˉ tiˉ awˬ hpawˇ aˬ bon hkawˇ maˇ maˍ. Bon lawˬ k'awꞈ la leh teˇ cawˬ haˉ ceh tiˉ awˬ yawˬ g'a maˇ jaˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'o awˬ yawˬ g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yawˇ awˬ hpawˇ nyi ma pa va, hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le. Chi hk'e ve anˇ tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ yawˬ uiˍ jaˇ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, chi pa taw, yaꞈ nyi hk'e ve haiˬ ve meuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ, tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha ca ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ve yehˬ k'a awˬ bon g'a k'o bon chiˇ mvuh, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve k'o G'uiˬsha ca, beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ca ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve yehˬ k'a hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le hk'oˆ g'a hkanˍ caˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon laˬ shawˍ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.